Wora, hili wone malami nya sachua. Isegola kama boru wora. Power me a power di. Me a power di honey wora. Did you not get farena? Me a kochaya. Ochaya to kochaya. Wora tinga malu nya sachua. Osebede ki ambo na gik man timo ko windori. Me a power di honey kaka uda made chuo. Baba me a power. Oya kick money hair wora. Oya kick money me where. Sebedo kodinya sachwa. Hili woni sebedo kainti recorder. Unapokirenga kadi poniki mora mora temorena. Babi sebedo koda matendo mnyaka madongo. Sebedo koda. Okirenga kidi podo kaneno kadi ponia na mena timo kibantima raj mo kufanya na wora. Babi sebedo koda. Akwa ridonji yeki power idi rodene. Neti tu ketorina dakuti yuthana wuno kati. Asebedo koda chai matino tino di rodene. Asebedo koda kika matire alwaje matino mikelo. Niketu nok marotongolo. Wura miya pesa. Duwakati chuwura. Miya pesa. Duwakati nyasachwa. Miya. Hiru kamano. Oinga bador juta. Power gosho. Power gosho. Power. Power. Hello? Akina loudspeaker, kike tokona. Ma loudspeaker. Hello? Power. Mama, what is my power? What is my power gojo? You didn't tell me to believe. Yes. What you ask? You don't know. I'm not married me what me. Oh, no, I'm married me. You don't know. Power. Me wife the power. You can't power. Power. Your chin team says Mokonya lo sembo nyingi joko. Mwana myokete dakikita. Ape you want to ask you don't know. Angoma kremi power podo gocha. Angoma kremi wani. Angoma kremi you think of this kusamone kataso kigini masamone jano konya. Ate bogi mwana wani. Ayi anamatiyo. Ito kiti. Ito kanyo tena milbo kore give everything. Podo power which kido power no me podi lamone. Kini sigure power. Power ego. Power yenga. Unjas power yenga. You say what? Power yenga. Itiro na nango. Ya chin kick mono don. Itiro na nango. Ya chin kick mono don. Ape mono jasa mama. Para kamo ae. Kick mono chaya ni kechukura ukati. Kick chaya ni kechukura ukati. Power yenga. Aseme do kapli. Power. Ni chule mo power. Unjas itiro na nango. Itiro na nango. Unjas itiro na nango. Itiro na nango. Welemo. Wabalemo. Veo. Wacha welemo. Paulo, wacha welemo. Jesus is Lord.